batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa ono. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya musolman báiyain ókkol, Arkan Rohingya Salvation Army zindabad, Arkan Rohingya Salvation Army zindabad. Allaye gabi modot gorouk añára Rohingya Salvation Armyr báiyaindóre. Zegín Arkan Rohingya Salvation Armyre support gorór, dua gorór báiyain bekkúlun kamiyabi, bekkúlun kamiyabi, bekkúlun muminor andare báiyain, bekkúlun muminor hátor mazé. Incállah, añára zulumor bodola loibálla añára kára óiyi de, añára zulumor, añáráre 80 bosór zulum gorí aiyé de Mog Borma Buddhist kafer egíne añárar hókolla añára laçí dóijji de, hátiyar dóijji de. Añára dinle hátiyar dóri nuaicílle ótolla añára zulum háilam de, 80 bosór, 1000, 2000 bosór. Añára zulumot no tákiyum, añára zulumottú bair ói zaiyum boi. Añárar hók, añárar rait añáráre di zaiyó foribó. Añára Arkan decór añára bacinda. Añárar addada faddada, añár boddada Arkainna Rohingya óile añíyo Rohingya, añár fuainno Rohingya, añár nati futi Rohingya. Arkan Rohingya Salvation Army zindabad, Arkan Rohingya Salvation Army zindabad. Allah Rabbul Izzot añárar mujahid báiyaindóre gabi modot gorouk, añárar báiyaindóre ziyán zorurot lage Allah Rabbul Izzote furon gorí douk. Akéri zobanar añára hodúkko ummot, gura gura ummot. Aijja añárar nobir Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor mirazdar. Añárar zobinor mazé añáráre zulum gorí diyanolla, añára ham gorí diyan añárar nobiye goijjíl ham. Nizor hókolla, nizor raitolla añára sil difens gorí di. Añára ar uggúa koumoré zai zulum gorír goi de noó. Añára nizor hókolla, añárar raitolla, añárar fridomolla añára sil difens gorí di. Incállah, Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyaindóre Allah Rabbul Izzote gabi modot goríbo. Añárar mozulumor fúañti asé Allah. Añárar mozulumor báiyaindór fúañti asé Allah. Añára kamiyabit báiyain, añára kamiyabit. Incállah, incállah, añárar hók honó Mog Borma Buddhiste rakí no faribó ar. Añárar hók añáráre diyó za foribó. Bekkúne dua goró báiyain. Nize zai faredde zai cámil ói faredde báiyain zai cámil ó. Age añára 5000 modot goillé 10,000 modot, 20,000 modot goijjóm incállah. Añára mal dolot hamai de gín bidecót gór bani bani bella no, añára kuthá hani bani bella no, añárar zobinot añárar maa boin zulum fadde gínor bodola loi añárar decót añára zaiyum boi. Añárattú dec asé, añárar dec sára koum no, añára odúni ola koum, añára dec ola koum. Añáráre Mog Borma Buddhiste añáráre endilla bana felaiyé de. Añára endilla ar gulami koum no tákiyum. Añára raza asé, añára faile, añárar decót añára zaiyóre cúk goijjum, añárar decót añára wotonor mazé añára zaiyóre añára bosóti goijjum. Añár addada faddadar dinor hobor óiye de Arkanot. Añí ekkán Buddhist kaferor dec, ekkán oinno decót aiyóre gulami gorí gorí táki de. Añár zobinot, añár decót, añár wotonot añí zaiyóre zindigi goijjum. Arkan Rohingya Salvation Armyre support goródde báiyain bekkúlun kamiyabit, incállah, incállah. Basile gazi, morile cóhid. Incállah, añárar hók añáráre diyé za foribó. Ibá añárar gulaf ful, ARSA Salvation Army, ibá añárar matár híro. Egín añárar matár tas ókkol. Ze báiyain de zai farór báiyain egínor mazé cámil ó, añára bidecór mazé, dec bidecót zedúkku así báiyain egíne modot gorí zane male. Ar zegín bura murubbi ókkol asó, fucá gorí di no faródde, fúni faródde báiyain ókkol asó, tuáñráre maf, tuáñra dua goró. Añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr mehénnotor zoriya, ya Allah, añáráre ekká otoni ola, añárar zobin ola koum banai de, ya Allah, añárar zobinot, añárar addada faddada zobin asé de, zobinot zai añára tin moitto mone hoór, ya Allah, añárar zobinot añára de zaiyóre, añárar addada faddada dinor zobinot zaiyóre añára tin bosóti goitto mone hoór, añára tin ar kaferor, Buddhistor, oinno decót tákito mone no hoór. Añára dec sára koum no, añára dec ola koum, añára otoni ola koum, añára neshoriti ola koum. Añáráre Mog Borma Buddhiste kafere añáráre gulam banai felaiyé de, añára ar gulami no tákiyum. Añára azazi ola koum. Añára dec bidecót zaite mone óile añárar decót añára passport banaiyóre bidecót beraiyum, añára ar gulami no tákiyum. Incállah, incállah, Allaye añáráre kamiyabi goríbo. Incállah, aidde hailla hamot ham horos uddá no goijjum, jomato zaiyum boi. Allar rastar mazé zaiyóre Allar ebadot gorí gorí ARSA Salvation Armyr báiyaindólla dua goríyum. Jomat ola bekkúnor áte dua gorá faiyum ARSA Salvation Armyr báiyaindólla. Allaye kamiyab gorók, Allaye yaki goijjé kamiyabi, muúntu aró kamiyabi gorók, añárar matá sul zotó añárar ARSAr báiyaindór hoiyá te gorí douk. Allah bola ducmoníttu basaiyóre añárar ARSA Salvation Armyr báiyaindóre zitai douk, kamiyab gorí douk. Añárar báiyaindótte ziyán zorurot lage, ín Allah Rabbul Izzote furon gorí douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Salvation Army zindabad, din Islam zindabad. Añára Rohingya begairitta koum no, añára gairot ola koum, añárar zatilla, añárar otonolla, añárar maa boinore zulum gorer de otolla, añárar otonottú bair gorí der de otolla, añára hátiyar dóijji de. Añára zulum bordac gorí táki no fari, añára hátiyar dóijji de. Añára 80 bosór Mog Borma Buddhist kafere añárare hók dibo, añárare rait dibo, añárare azadi dibo. Añára hudugga e decór otoni ola koume hoi añárare hók dibo, acá di acá di añára házar házar bosór Arkanor zobinor mazé bosoti gorí félaiyi. Añárare honódin Mog Borma Buddhist kafere añárare azadi diyé de nai, añárare ura somot bani raikkíl. Añára azadi hóde yián hondilla, azadi hóde yián ki, añára Rohingya ettiri no sini. Nizor hók olla, nizor rait olla, nizor hátiyar dóra fore de yián añára no sini, no zani. Ettiri dalali, gulami, Mogor kaferor tabber aijó gorot así. Ege Mogor kaferor tabbe gorer ítarare Allaye dóngco gorí douk. Mogor kaferor gulamor nise táki de sáte koume ginore Allaye dóngco gorí gorí félouk, nisso nabud gorí félouk. Añára kaferor Buddhistor gulami goróiya no. Añára Allar nobir mirazdar. Añára Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame añárar nobi gorí aiccé de silli fes nizor hók olla, nizor rait olla, nizor zobin olla. Añára Rohingya zati zegín ARSA Salvation Armyre support gorir, egín añárar zobinor, añárar otonor, añárar koumor, añárar right olla añára se defense gorir de. Añára ar uggwá koumore zaiyóre bege zulum gorir de no. Yián añár dec, yián añár zobin, añár hók añáre de hoi añára se defense añára gorir de. Allah Rabbul Izzote añára Rohingya Salvation Armyre zedúkku support gorédde, dua gorédde, ARSA Rohingya Salvation Armyr báiyaindólla. Allah Rabbul Izzote tarár dilor mazé Allaye aró boóut hedayot douk. Allah Rabbul Izzote aró kamiyab gorí douk añára Rohingya Salvation Armyr báiyaindóre. Yaiye kamiyab óit, muúntu kamiyab óit, incállah. Asíle gazi morile cóhid. Deki modot gorédde, dua gorédde báiyain ókkol asó, bekkún mujahed. Allah Rabbul Izzote báiyaindóre yaki modot gorér, muúntu aró beci beci ARSA Rohingya Salvation Armyre modot goríbolla aró Allah Rabbul Izzote toufik douk. Amani kulani hoiyót sehétot borkot douk. Zegín ARSA Rohingya Salvation Armylla dua gorédde báiyain ókkol asó. Begarot ókkol asé de, éginor hotá no hoó. Éginor acá gorí gorí 80 bosór mola añáráre borbad de félaiye. Bangladecor refugee camp ot forat háide háide. Añára éginor acá ar no goijjum. Éginor hotá no hoiyum. Tarár gá tará zere moribo morok goi. Añárar leader óiye de Abu Ammar Jununi. Añárar Rohingya salilla koumor raza óiye de íba, freedom fighter óiye de íba, añárar koumor murubbi óiye de íba, añárar Abu Ammar Jununi añárar leader. Añára Rohingya koumolla foicá di modot gorédde no, jan di modot goitté giyé de. Nizor jan nana de, nize dibare cóhid óibolla giyé de. Íba óiye de añárar Rohingya salilla koumor leader Abu Ammar Jununi. Arkan Rohingya Salvation Army zindabad, din Islam zindabad.